Полицейскисем куллен мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Алӑ йӗрӗсенче мӗнле информаци упранать? Пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсем халӗ ҫакӑн пирки пӗлеҫҫӗ. Шкулта чи лайӑх полицейски акци иртрӗ. Шкул ачисем пурте тенӗ пекех полицейски ӗҫне чухлаҫҫӗ. Анчах ытларахӑшӗ илемлӗ фильмсем тӑрӑх. Пурнӑҫра вара вӗсен куллен куҫа курӑнман ӗҫе тӗплӗ те шухӑшласа тума тивет. Специалистсем 12 мастер-класс хатӗрленӗ. Ачасем итлесе ларнипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Уголовлӑ шырав урокӗ уйрӑмах кӑсӑклӑ пулчӗ вӗсемшӗн. Вӗренекенсем япаласем ҫинчен пӳрне йӗрӗсене ӳкерсе илме вӗренчӗҫ. Полицейскисем ҫак вӑхӑтра преступлени пулнӑ вырӑна килсен чи малтанах тавралӑха сӑнамаллине каласа пачӗҫ. Ун пек чухне кӳршӗ-аршӑпа, хваттер хуҫисемпе калаҫса питӗ нумай информаци пӗлме пулать. Шалти ӗҫсен министерствин музейӗ полици ӗҫченӗсене тӗрлӗ вӑхӑтри пурнӑҫӗ пирки каласа парать. Унта пин ытла экспонат упранать. Шкула Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вӑхӑтӗнчисене илсе килнӗ. Ытларахӑшӗ пир ҫак эпир кӑтартнӑ япаласенчен вӑрҫӑ пулнӑ уйсенчи предметсем. Тем те пур. Пирӗн каска та пур, кӗреҫи те сапернӑ пур, орденсем те ҫав вӑхӑтри, медальсем те. Кинологи службин тӑватӑ ураллӑ ӗҫченӗсем те хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ялта кокер спанель акӑ наркотиксем тупать. Буян овчарка вара преступниксене тытнӑ чухне пысӑк пулӑшу кӳрет. Тӗреклӗ, вӑйлӑ, илемлӗ, ӑслӑ. ОМОН ӗҫченӗсен мастер-класӗ те пурне те тыткӑнларӗ. Кунта ӗҫлес тесен лайӑх вӗренмелле, спортпа туслӑ пулмалла. Ҫакӑ ачасене яр уҫҫӑнах курӑнчӗ. Ҫак ачасем хушшинче халӗ саккунлӑхшӑн, тӗрӗслӗхшӗн ӗҫлес текенсем те сахал мар. Кунта вӗсене полицейские ӑҫта вӗрентнине каласа пачӗҫ. Урӑх профессие суйлакансемшӗн те акци интереслӗ пулчӗ. Ултавлӑ шӑнкӑравсем, суя документсенчен, вӑл шутра укҫа-тенкӗрен мӗнле сыхланмалли пирки те пӗлчӗҫ ачасем.